everybody. He healed my body. Saved my soul. Baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done. It's raining. It's raining All around me. all around me. I can feel it. I can feel it. It's a latter rain. Right on, Jesus. Right on, Jesus. Please send more rain Until we are wet. until we are wet, until we are soaked, Until we're wet. until we are wet, until we are Until we're soaked, wet. until we are wet, wet, wet. Soak, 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 soak. soak, soak. Wet, wet, wet. Wet, wet, wet. Soak, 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 soak. soak, soak. Wet, wet, wet. Wet, wet, wet. Soak, soak, soak. Soak, soak. Wet, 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 wet. wet. Soak, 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 soak. soak, soak. Until we are wet. Until we are soaked in the light. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind. He set me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind. He saved me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Look what Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind. He saved me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. I got it. I got it. I got it. Woo! Woo! I got it. I got it. Woo! Victory on and praise Him. Look what the Lord has done. I got it. I got it. Got it. I got it. Woo! I got it. I got it. Woo! Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Come on and praise Him. Look what the Lord has done.
tātou tūlai mai ma le whaalualo whamamole. O le moli mai o le sā o le tātou tina ia namula ulu si tū le nei tai au. Wanei o le ala, upumoni, maleola. Amuia e woti, o e woti o i le alii. E a matai nei ana po, ai o i le wha vavau. La sunga e whawhengainga e taitai o le sauninga. O lea wa taunu mai le sā, o namula ulu, si tu, papalii, mo ona sauninga. Whamanuia le atua. Tātou walala me lalo whaftai. O le avanon nei la tuina tuai. Palmane rofa o ainga wo. O le tātou tinaya namula ulu si tū le rei tai au.
whātalo whātu. Awala whātu, pa ia mawalunga le tātou. Sauninga le nei tai au. Pa ia mawalunga o ainga ngalua. A maise. Lana auna sunga iata fili. Lana whaialo. Ale ngata foi lea le ainga I kālesia I papa toi nei. Mai se o tātou wō, paanga, ua mawhai o na tala au mai, tātou te tāpua I whātas. Tātou amele mi inga whamanu ma le whāwhtai I le atua. Ono le soifua le tātou tina I a namula ulu si tū. Misi. O malanga oia e tuua tātou e tote. Le whātau aina whoi nā le tātou o mai. Le ia maua e tātou le nganga whe whamawhan whanai. Le loto whaloto teleina. Ia mai sai le mawhau vai vai. Ina ia tātou I loa e leo tū lāfua ina I tātou I le atua. I taimi whapenei. I lava le upu le launga Iesu lunga le maunga. Amu ia lava le. Wha noa noa. A wai wha mawhana whanaina. Le mafuanga le nā wa esa wai. Tātou mafutai. Ma tātou pati ai seola. Whai ma moli mau. Whai ma whamanyanga. Ia I tātou a soifua o ia. Ia leo le vinga whaftai le tātou te whafo ia I le atua. Ia tātou I loa. E leo se tātou nu moni le nei. Ia I le teime o mai e leo ti ia te oi. E se le mānei o leo mai o leo ti e lai te tāpena iai. Te lo te ngata fia e ola. E fia e whaile me loto iai. Ai ngalo ilo na iunga. O le tāpenanga le kerisiano. I le whaolaina le lei ala le talia Iesu e vea malima whaola. O le tai ala silina. E taita ina ilo soifua. Malo ne iola whatau wa. O na tātou I loi lea. Le ai ma se kerisiano e fefe pia o malioti. O alu partus paia. Tala lava la apostolo Paulo. O lo woti o lea. O lo manuia. Namele si menga soai. O lo wola. Ia ke risolea. Ia mangi ngā kauloko ke pespese whanngei vai asu. Ia mai mana tuai le tātou tina. Ia namula ulu situ. Ai lei whaia le tātou talo amata ia whamanamole o tātou house rules. Ia potu la fono le whale nei. Mua tupu se whala me lame. Whamanamole ele exit la le te anuatuai whafo. Ale au tafa. Ia maisi whaitoa e lua I e tua I. E te angai ai. Ona e luatu lei whafo le pā. E alu e tūtū laro le pomo li lai o le lau tūtau ngā tamatau. E whai ai ngā le tātou tau malaunga. O ke lei loa umaka kou. A ngawa e loro kua oi. A whai lera kako lisi ma whai le tik. Ia e ma whai ngā maua ma ia tātou. Le tāua nā le tātou ngā lulu e whātas. Somebody say amen. Ia vi ia leli. Ia malona lua le tātou. Bathrooms like to all of two tau. Ya ma wasa vano te fiasias ia lo ye for securities ko o. Pai lo le ya tia o le potu tia ia. E for potu malo lo ke wa se ia. Ya ma to fito fa tenteria tu ia la fe no ta ma fa le spito a. Ya via le lei. Tato wifo matalo. Mato whaftai lava le tua. Mato whiala whai maile nei tai au fōu lo alofa malawanga le lei. Pia oe le tua sa mato momoe a peo mato ni tingata o le ai ni wha moe moe. A sa tola wapi a wangelu e si umia le moe o lau whanau.
Lera mato fiala mai le nei tae au fou le tua. O lo lua yaso le vai sapati ma le asao le nei yaso vai yaso fou. Mato langona le fafouina le mato malos. Mato vai alo walofa ma lo wanga le lei le sulu mai o le la. Pa mafana whanainai o mato tino. Mato lu fale mai le tua lo malu mato langona lo mamalu ma lo sili yes. Ai se awa lo feafio i lo lava nganga pa ia le menei. Ngate nai fa, le ngate te fa mawharwhana, te fa manatu, mai fai loia i mātou le tāua le mātou tāpua inga ia te oe le atua. Mātou te talo a mata mea oe le nei tai au, i le mātou sauninga nei. E ngato le sauninga a le mātou sauninga fale ainga, ma si o mātou tina ia namu lau ulu. Si tu, ilona amateina se yo ilona fai wina le tu, me uma mato te faia. Ia fa manuina i lo lava suafa paia. Ia ele ngata foi lea o lo wafio mai o mato te ngata. Mato te langona i le file mu, mato te langona i le oli oli o mato loto. Ai sili ai le tua. Le mato vava i atu i la wafio i mele lei ma me sili. Wai faia moi mato. Le mato te talo lele amata mea o le tua i mea umalava. E to i ulava ia te oi, lo lava vi inga i whavavau lava. And everybody say, Amen. Au sauni lo vi inga i le tua tai au neu te fia faita wina. A fionga le tua i te inai, lau tāpua inga. Maua le tusia salamo, se lau fast food ma le banu fai upe fitu. Se yo it's food ma le fa. Fa pelo na fai tawina. Ia e vivi atu ia Iova. Le lalo langi uma. O tanimo ma melo loto uma. O le afi ma le uatoa. O le kiona ma le ausa. O le matangi e a fai. Lo faia lana a fionga. O maunga te tele ma maunga umalava. O la aue fua mai ma a rasi umalava. O manu fe ai ma manu fe lelei. Manu vai fa o me fe tolofi. O tupu o le lalolangi. O nuu ato uma. O ali ma famasino uma o le lalolangi. Taulelea atoa mataine o toia ina atoa matama ia lato vivi atu le suafa o Yehopa awa o ilona suafa e mamalu o lona vi inga wasili lea i le lalolangi atoa malelangi tapena lo loto o lo vi inga e sau me lo loto. E whangangana ina atu lo ngutu. Na e whapele vi ia oele atua i lo walofa mai. I lo wanga lelei mai i atea. E vivi ia oe ia te oe te vivi ia tuai i le atua. E te le whaia ona sesi tangata. Te le whaia ona se whatonunga. Ai te whaia ona lewa talanoa mai le fionga le atua. E toi wha manatu ia te oe mau. E tātou au nanga i tono le whale o leri. A whai e whau ia te oe le vi inga. Te sisi au lima ma e pesa i le atua. Whataitai e tai au le nei. Olo i ai le atua le me nei. Na te sila fia la tāpua inga. Somebody say amen. Fia le atua. E apa tātou tūla i whabal mole. O le pesa wa saunia le whaini. Tātou vivi ma whane le inai. O ia le nei tai au.
Yo vale atua lo mātou te mai le nei tai au. O mātou pepese, o mātou alalanga, o mātou langi whetali ai, yowi inga le li e. I mori atu ai la mātou taulanga whaafetai tele i ante oelo mātou atua. A wawa mātou i loa ma mātou talitonu, o mātou mautino foi. Ana le sea noa oelo mātou atua. Ana le sea noa oe tamai. E le mawhai o na mātou au lia mai le nei tai au mata ngō fiero mātou atua. E ui lawa ina mātou wheilo ai, le loi mata malingi lo mātou tamai ma le loto wha noa noa, le loto wa nuti momoia ma le loto wa momomo lo mātou atua, o no lau wala au lo mātou tamai. Ai mātou te whaafetai tamai, na we a mia to atasi, ai tu ua i mātou e to atele lo mātou atua. O mātou taliton foi, o lo nga lue lo ua nganga pa ia e te wha mawhanawhana i loto ma fina ngalo lau whanau i le nei tai ao lo mātou tamā. Talo ai le li ie, wala au i lau a fio se e anga leila mātou sauninga i le nei tai ao. O a mea uma o le a mātou whaia le li ie, ia whaia e vi i ai oe lo mātou atua. Te taimi mātou talatala noa, te taimi mātou whaalongolongo i ni mōli mau o le soifua o le tina ia namula ulu lo mātou tamai. Ia whapenao na mamoli mai ai se wheau i o mātou loto le li ie. Ni ia whapenao na tapena ina i mātou lo mātou tamā. Te talo le nei tai au le li ie. Ia e anga le lei mai lo mātou atua. O e sila fia o i lava se tasu o fale mai le nei malu lo mātou tamai. O sau ma se mawhatianga lo mātou atua. O mātou talitono leo o mātou iai lo fale lo mātou atua. Ia whapenao na e anga le lei iai ma e pa iai ma e whaafeiloa i se mana onga o le nei tai au lo mātou tamā. Talo le li ie. Se e anga le lei mai fo i le li ia la mātou sa valinga. Te tonu lava iei teimi a e maunga i fo vanu lo mātou tamai. E teimi mātou te le lava tia ai, me o mai la mātou soifuanga nei lo mātou atua. E mātou tali tonu ma wha moe moe ia te oe, oe o le atua. Ka penao na e anga le lei mai ia te i mātou ma e fesoa soani mai ia te i mātou lo mātou tamai. Mātou te talo i le nei tai ao lo mātou atua. E iei lo wanga le lei. Ia i la tua mafuta mai e mātutua, mai lava i seo pito matua, seo lava i seo pito iti le li e. Ia mātou mafuta, ia fo i le nei tai ao, o e whaamanuia i ailo mātou tamasi. Taimi fo i mātou whaalongolongo, a e whetara i ala i la ua fionga whaawina lo mātou atua. Ia alu ma le mana, i ni wapenao na whaamawhanawhana ina se loto ua mawhatia lo mātou tamai. Ai le ngata i lea, ia tapena ina se anganga mo oe malou ma lo mātou atua. La mātou talo, whaatasi mai oe, ia i umea uma, maua lunga ai so lava vi inga lo mātou tamai.
Ono lo suafa Yesua mātou ole mawala o tuai. Amene ma amene. Paftai atu ilana uona mo tātou tārsanga nei tai au. Ia te mine la au tātou taulanga. Lesi vaenga le tātou tāpua inga le tua le au ina le taulanga. Whamanu ia le tua e lau tāpua inga. Iau te walawine i te masto lua le kālesia. Whapenau na sumai mo le au ina tātou taulanga nei tai au. Tono lo fea umano ngaruenga ka Yesu Kristo. Papa ia famanvia. Amen, amen. Lesi foi, ia mangai ala skai. Ia pai fai lelo pai, mangai o se vai. Somebody say amen. Ia winga manga na matua ta penanga. Matua ikale si e tai au sama fiati po le ala la se festa inga le tua. Ia e fia ngona le file mu ia ai sili ai. Oli mai oli sanga I lo loto mai le atua o lo sa lo tonga moniana o manga ia lo koe fo I lo fale wa uma lau tapa inga wa la ngona lo fia ngona lo sa loto ia ai sili ai o pa iatu le nganga le atua ma fa manuia ia te oi o le tai au la le nei
O se memo mua lea wa fai le sauninga le tai o la sa ma fai ma family service. Wa ese aka mi family service ia ai unu wa matala noa la ma le sunga ia tafili fa matala mai lo na nganga fai lo mai a tau le mela mana o fai ia o fatu tafili. Ela ia se senga o le fai o sauninga ma family service. Ia ma sauninga lo tu fata si ai ma si tu ile tai au la sale la alu uma ya me ye kolu o longa manga ya la kasi al ka ai kolu mangu la ve ai a e sao ya amen ya ave spat pat ye vi ele ri o le tata u fa malosi la tai au ne ye sao pe mo mai le tusi o ruta lon tau pu mua ya fenga mai lo kuspai o nga menang kuspai o woi ya le fainga le la fai ka wa ruta lam tau pu mua fai pasful maleono se yo o le sefulu male balu va pelo na fai tawina aua fai atu ruta aua e te fina mai ya tiau ina ne yo tu la foi ya te oi ia le muli atu foi ya te oi awa o le mea e te alu iai o te alu ai foi o le mea e te nofo ai o te nofo ai foi e failo nu mo unu ai le ngata elefa mai e failo watua mo watua o le mea e te oti ai, o te oti ai foi, ia matanu ai foi mao. Pa mai lor sifuru malabalu. Wa ia whape atu, o na whai alea e Yehova ia tiau. Ma ia whapopo iai, pe a whai e tu ese ina i tā ua, ma oe i se tasi mea, se i vananga leoti. O le whamatalanga ma le winga o le upua ruta ia Naomi. Naomi, au a ke whaia mai se mea ia kiao. Le kero kula kua ia oi. Ai lau le nganga konguanga na ruta. Mea ngai e loto ruta. Naomi, o le mea ke alu iai, o ke alu waku ai foi. O le mea ke ngofo ai, o ke ngofo ai foi. E whailo nu, malo nu. E whailo atua, malo atua. O le mea te o tei, e o ke koe maa. E makango koe maa. A le mea muli le whai mai ai. E le ma whai, e sesi a mea. Ona tu ese se ina i tā ua. Bana ngā aia. O lea? O loti. Ta fili, le waru. Na ulu si tu warua te tea ile oti. Manga yo sunglasses tapi. Lelo kerkel ngofa kama, fa ngofia e o fa longa, ma ela ngona ile tau le upo le tua. Ma tatu mi lo ai, le fe awa le tua yo tatu wola. Ele pa mai ya si tu, le lango le, ko lo fa malos. Dia. E nga ya oi, ko vai uma le, e nga ko vai uma le. E ngar vai ngau male ya mai se fa se au e va pela ngau fa fa ngau ko le la be mar fa se au la ngor me mongi ngai no mo le kua o le kua foi nga ke fa masina ina ta tau ya ta tau me fai aka ko anga ma ka ko ma ka le kua ka penga le kua me sidi mo ka ko o le maftanga la ruta Naomi ta ma e o yo ti fatua te te o le mafkanga le kama marekenge pe fai poipo fai mai pa kwalo ke a pe o ile lot pa la ka o ngenge o lot o mai lo ki wala kala ka mereka ko nga fe ler ka nga kale maka fe ka nga kale malam rama ile tua fe ka kale fa roinga fe ka nga ko lai pule sawa lo nga ola mafaka o ngale ki Apollo ia so uma whakamang kua le kua. Inga wo mai ke mi whapengei. A ke lone me mangai e melo roki. Pa mai o por poto. E sili.
I le mawhawhau o le tangata ta mai pe a poto. O na alu le whale e iei le whaavau. Lala winga le whale e iei le whaavau. O le whale o lo iei le whanau noa. Aisia, e anu atu o na nofo le lalo, ma whaalonga longa, ma wa ai. Te minai maftianga ma ti ngā o loto o tangata, ma le tangi au we o tangata, ma whanau noanga o tangata. O na alea, o na maua mai eile e ia sea o ongalele e tā pena i fo i lona tangata, ma lona taimi whapea. O lo saura kai au nge, e lefe me whaleo ngai ngā lo sau. O lo kura iaku, au nge, kura iaku yo o koluma, e lefe me whaleo ngai ngā lo kura iaku. Aisia, langa e whai a onga le oki o kako walanga. E au mai le oki o kako kangaka. Mela nganga lenga fai mai paulo. O lo wati o lea. O lo manuia lea. O lo wala o lea. Wa ya keriso lea. O le mea nganga le koe popole a poskolo se mea kasi. A wawa ia loma ia mauti noa. Lada o nanga i luma lea tua. Pe oti tai ao po kanaku kai ao. A lawa mauki ngoa lele ia ia ngea di ai. Somebody say amen. O le tāua la tāpena ino e tātou menga i o le oki. Ia kako i loa. O ngā hao a winga kako. Ia kako popoko i ola i lo langa lingei. Lua. Hao a winga kako. Ia kako popoko i whioki pe hao mali oki ai kako. Nangor kemi ngai whanga mai. Pengar ko rua pe ko koru ka ngaka. Ngai ei kemi ngai whanga mai. Ai whai mai oki. E sili atu le aso o te oti ai. I lo le aso na oua. Whanau mai ai. Whawhekai ai a ngamula uru si tū. Ma ngai ale la mafkanga ma kawhiri kongo le mako e kālesia. Ale angar kangaka ese whamangai. Le winga la kala whamangai. O le au le leile o si tū peki kilo mai ai. E selu alonga uru. E ma ngai a whoringa e la mole mole ke mi uma. E teu le lei e ia. Longa tangata ina ia mawhai ai. Ona feilo i malesi tangata. O le winga ngara kala whamangai. E lo whamangai fo inga le fefe kaukala. E lo whamangai fo le akana ngā. Lei, o le teu wina o lona tangata. And she's a beautiful woman. Also a beautiful heart. Fellow boy, you got a good heart. Fellow boy, you got a good heart. Awoi. Kope mako mai whakuuma kako. Amen. Pai mai la, ruta ia Naomi, Naomi. Aua e te whaia mai se mea kia. O le winga o le whamatalanga ruta ia Naomi. Ina wa ese Naomi marona tō lua e ngoia Elimeleka. Mana alo tō lua tama i ngoia Maalona, ma Kiliona. Whai mai, wo o le nuu leo mo api. O mo api o lesi tū o le vai o ioritanga. O mo api foi o le nu ese. O mo api o le nu arapi. Fai mai la, ao ulu oro ola ma manuia ma le lei mea uma. Ke ia wa sui ma fa fo le wali le ma la fa ngau kama. Ya, ko ula pe ke le ema e farata. Ayo i mo api. Fai mai le tala ritus, no o tumu. Aina wa oti la e maleka, oti matama to lua, tu la foa i ai Naomi, ma tai to lua, o ana whanau tamaia. Ua whalongo aku Naomi, ua ka whewhe. E wawenga pēa koe ma oi, wawenga pēra o whakuma uma koe mau i moapi. Pēa whai o ke le koe whaia se whai unga i au tā pena penanga. Whalongo rora i o Naomi, oi, lare o koe whamunguia le kua i ka ngaka e penu o pe krema. O Sofia lolo na loto mai a whapeane o le a auto e fo i mena o sawai. Lela wo atu loinunga o le anga, o le a o ai loi peke le ema. O ira, kūroma Naomi, ma wha liu atu loa ia o repa,
Maruta, mai whaiatu iai, si au whanga, teine o mai. Ora au koe foi menga o sau. Au olua, koe foi olua i wa ai. Se fulu kau sanga o kako mafu kam kako, leangi rua whangau. Ngā whai le kai kai ngō ranga, koe o koe suengi rua kai ko lua, i ko ngu. Au, ora au koe foi, au o makua. Kea koe whaisho ko lua. Awarua po lana mera tupu ia tau i o Peterema. Ole a paulapa. E whai aku kala le lo makua. E whai le la wenga le maanga le. Ole kala le kuspai mai ua lato fe tangi. Wa tangi leo te tele. Te kangi mai. Mara paua. Tangi leo ke kele. Ia. Kalau fai ke mi ngai kangi ai mo si tu. Oi ka fi ngai moe fia po ngai moe. Pele mo se po ngai moe ai. Ole kangi la le nga kangi se ba nga le fa mai wa tangi leo te tele. Onga wala amisia le maftanga le lua. Sa ma fana la to maftanga mali manatu e le to te te. Ia le lewa ne o repa alfa ma vai lo na tinama to e tangi tele ai. Alu o repa ia. A le lewa ne ruta. E kau fai mai silo makua e fai aku ruta. Ka kali la Naomi. Au a koe fai mai sau kala ia kia. Le la kau. O le winga le kala teine lea. Pei un kako whalongolonge, o mea umai ngai ia whamakala ia Naomi. E moni male wha maoni. O le rafa moni lava le na tala noa tuai ruta ia Naomi. Ina ia malama lama Naomi. O a nisi anga mea koe whai. E le koe mo kusia ai le maftanga mare teine lea. Whamarmoni. A e whalongolonga mai le tala lea. Langa ka aua kele whawhinge ia ko lua i le tusia ruta. Lua, ka aua kele whawhinge ko lua ia i ko kongu o kala kuspa ia i whawhinge ese. Langa whawhinge ia a maka mai ai sesi a maka ngā whau i le kape nganga au ongo ki ngā umalava i ko kongu o kuspa ia. Me langa wala ngā ura unga lasoni langa ora kako ki ngā lewa mo kusia le mafkanga o se ki ngā whai wai longa anga ngā luenga kongu le mako i kalesia. Somebody say amen. Somebody say amen. O le winga la ngā le tala lea, pai mai. Ina wa umana whai atu ruta o na olo lea. Wa aru le la savalinga wa ka uaku peke le ema. E uru whale aku i le pā. O le whai tutoa. Ai whai mai ia. Ia tina o le nu matangata. Awe e leo Naomi e le la. You know, sometimes when you're away from your country for 10, 20, 30, 40 years and you go back home, you go into the village and they say, wow, is that Charlie? Wow, is that Pali? Wow, is that Paulu? Wow, is that Rosita? Leo koe kau I ngoa. I find my wow, that is Naomi. Ava menang pakat. Awa labang e ko nganga mai sesi ilo ngoa o Naomi. Oh, wow, that me wo. Awa ka ua o Naomi, ai ka ua o Mara. O Mara wo o ona me wo faia le tua ia tia. Na luese mai, Peterema, matou wā mo api, whamanuaina I matou. Lea wa matou toi whai mai, pe wa mau ua toi whai mai, wa le ai se mea, wa au mativa. Ma ngai ia le whaingar kala. Sa whamanuia le kua menga nopia iai. Ale kai menga kurai o ese koi whai mai, wa le ai se mea. Tātou a ingar tai aole nei, e whapenale o langa.
Ia e toi to manatu, ma e toi mawhawhau, ma e toi maai lo taiala. A whai kua whamanguia le koe a ke oi New Zealand. Awa koe au sesi mea. Kali ai I manguia mai le tua. Langa a koe alu sesi mea e le kukusa u langona, le kukusa u tapenanga, le kukusa lau ai, maunga ioi, e koe whai mai I lama. Nothing. Ia e le lei langa ma whaia Naomi, koe whai ronga ngō. Ea ka ko samo. Roua. Whaola inga le lei maua mea uma whamanguia le kua, a e alu koe whai mewa le se mea, malo ko saulo. Sao? Sao? Ai ako la kakalai manguia le ola, malo koe alu iei, ai alo solo. Vai me o la ngona ia o mai le tangata, ina wa wese le tua. Le la wa sauretina, sau ma le roto wha vau, sau ma le roto wha no noa, ona le mewa tupu ia teia. E wala nei ngalo ia teo, le muni mai tua, le si tina. O I lesa wari tina lea, o lesa mawhiwhi mai le lofa. She came with the agape love of God in her heart to love her mom wholeheartedly so she can serve her to the end of life. Amen. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Ai sia ua mana o ai ruta e muli tai ia nau. A whai lea se au tūpo se au ore tātou uwha malosi tai au nei e wha pēa. E wha mamaluina e lea tua le tangata wha a moe moina. Ma le tangata wha a maoni. Te wha whonga. E wha mamaluina e le atua le tangata wha moe moina. Ma le tangata wha maoni. God honors loyalty and integrity. Ia mana malama le winga upo ia e lua. Langa upo ia e lua na sau maruta. Tana whenga I whai lale a venga upo ia e lua. Ia teia. Ona lana au nanga I lona tina. Ia Naomi. Praise God. Tama tina talabou ma whanau tai are nei. So se mea saoa e tu a toa I ailo loto. E wha manuia I aile atua I fuafuanga umalaba. Te whawhawhonga. So se mea sao e tu ua ato I ailo loto. E wha manuia le atua I ana fuafuanga maana ngaluenga. O la lona winga. O lona winga o le wha amuamuai o tiu te whaatino. O lona whai unga foi. E mua ona whai loa o winga. Muli mai ai mao wa mionga. I leo langa kerisiano e mua ona whaali o winga whaalia ona muli mai ai leo o wa mionga. Baenga mua le nao, baenga lona lua whamai. E mua whai loa mai lo whaatua tuanga. Ai muli mai fua le lei wha au pēr. Faithfulness must proceed fruitfulness of our lives. Remember, your character precedes your conduct. Malelona tolu, whamai ruta. O winga tau safia, o winga whaatino, e whai lo ai lo tangata, ina ia mawhai o nei loa e tangata, ese uma o au o le tangata wha moina. Lua, o au o le tangata wha maoni.
Wala na tau tala ruta I upu nei, langa moni ma wha maoni, le mafu anga na ia lai, na lai o na ia sau malona tina I a Naomi. E au no lau ma se malam na maanga ruta, e iai se mele leo le atupu ia teia. Ai ola na au o nanga la, wa a bema me o toi whamanu ei nai le roto Naomi. Ai o mai tono le temi, wa whape nao na sele ai le karite. Na le karite. Le karite le whaiei me ai pe yo se kwani kufo le ai fua. Ai ma kuikuia mo fua. Pe yo ai le leisa. Al karite le whaiei me ai lua. E whaere wha mafu le pia ho le wheka ko sa moa ko inga. Yo wha kaula ia ingu. Awa la kia le whai so wha mafu. Awa o mea ngā, e whai ei mo mea ina ia mawhai, ona tā pena e tangata e ai matau mawhai, karite, keimi o karite. Sa ia la kamalongo ia poasa. O poasa la, o ia o le pule o le lau ele lea, ngā ko mai karite, I to tono Peter Ema. Ai anu Israelu, ai anu Pekelema, o ngā kirikiro le lau kuka o ngavale. Le mau ma le lau kele le lau ele. O le whanua ngā puasa I onga po ia, kolu wafe kausanga kanuai. Le lau o mai keminge, ia ua whakau umai kangaka. But that was Boaz land. Lapu laia, ruta, ma tau mai, ma piki mai mo ka rite, wale ma whai o ma kau e lau whaingaruenga. Ma awe whai eila me ai malona tina. Wola le tasi aso whai mai lona tina, Naomi, ruta, ai koe alu, ai le lava. Ngā nula e moe kalangi o vai o poasa. Wa poasa foi malana au unanga, malana tapenanga, a meise na ngā whainga ale lava, e moho moe, malolo. E laku la ruta whame, laku moe lalo vai o kamaroa. E kei e kamaroa, le moe, le kenge i onga vai, ngofo, o me whai. E kalkalangoa ala ia, alu. Ruta ma ave, ka rite I longi ngā. Whapupule tanga. O poasa, o se tangata lima foai. O poasa, o se tangata alofa. O poasa, o se tangata whai ainga lelei. O poasa, e alofa I lona nuu Peterema. Ko mai la le loko poasa, manga kapenganga, mananga awaunganga. Ia ruta. Le ai ma se senga, ia ruta. Aluai, whai mai loa, o le a whai poiti. Aluai, wha mai kuasa, ka kanya kui, sa warke kala ngoi o le mafukanga, a koi inga, e a melela ko whakanganga kaki ngofu, ai lo. Ia wole lei. Alu kuasa wha mai ka ua le lango ngofu. Alango ka ua kua le kala ia kuasa maruta. Lango I le ngasau le lineage, le lenga o kavika, le kuku. O I fwai le ngasau le lenga, whanga o Yesu. Wala ailar ka ua kere fingele mu esa, I ngoi a ruta. Ngofo markama e peru, whanga wa Yesu. Aisha, lango la ua o le great grandfather, kabika. Sawa ia I laru, kaunga ia Yesu. Ia malama I mera ngā. Ia I loai, e le kei ka penga le kua ka ngaka, mo longa lava kaini. E le kei ka penga le kua, ngama na uru si ku, e ngofo markama sa ua whakalea. Somebody say amen. Lera wa misia kama salwa fakar kei whanga poa. Ia awal papale. Lawa ia awale, kua pawan me arka penga lo loko. Kama ruila emo, ma e loa, I ele kemi ke loko I whei loa iai, ma namu lau ulu situ. A whailanga ka penga lea kua ruta au onga I lona tina o Naomi. O le whamangianga ngā sawa kau mai a kavika kau ia Yesu. O le whamangianga whainga I lauka ni e ingo Yesu e bema o rima whaola. Wa lava ngā ke sapi ai, wa lava ngā ke ngalua ai, wa lava ngā whaima o ngang, wa lava whainga ke ko manga i kaini whapenge. Somebody say amen. O le tāua nā lo manamlama le wharatanga, e aga ia whianga le tua, e ao whailo ma whamanatu mai I o tātou te ngata ta I tō tasi. Whai mai le tātou autu, e wha maluina I le atua le tangata, e wha moemoina. Ma le tangata,
whamaoni. God honors loyalty and integrity. A e whaia la se mea sao, ma le mea tonu. Whamanuia le tua ia te oi, te whawhonga, lange kaua kele le mea lea. A e whaia se mea sao, ma se mea tonu, e whamanuia le tua ia te oi. It has to be done in a righteous way, your serving of God, so God can bless you. E le mawhainga eva le lau whau malu, e sau whai se mea, e lo iei lo loto. E tā pena lo loto ina iei loa, e whamanui ei le tua ia te oi. Kenge lea o ruta, ngā ka penga mai alonga loko I moapi, e o mai pekelema, o le loto lava le tasi na sau maia. No, ona no nofo mapuasa, o lona loto lava le tasi na sau maia. Whamanuia iai lona tinao na ami ua maua lunga ele vi inga o le tua whamai o matua whaafetai le tina. A o mea le eisesi na manatu iai e whaia ele atua. Muli tai I le mea sao ua e roa. Me longo lua ngā. Muli tai I le mea sao ua e roa. Awa ke muli ka anga ka ngaka. Awa ke muli se whamakalanga le ka ngaka ua se e ki ai. Le ai. Ka kalo mo mua le kuapo se me ka kaunga e whaia pe le ai. O le tāua lana I tātou malam na mo. Wa kako muli kai I le mea sao. Ua kako ilo. E whamangui ai le kua. Menga ngā lenga muli le kenge le ilo ki ngā. Wanga iloa. E whamangui mai labanon ki ngā ia te. Lala kara kako mau. Lera ua sau aronga ngafa. Kau ia Yesu. Asa whawhinga e pen. Le ai. O le whawhinga e uese. E ke la oba le lua se furu whawhinga ia ko kaunga kuspa ia. Whamakala mau ni mai o lako winga mo lako wanga mo lako awa umanga. I ko kaunga kuspa ia. E wharoko kele isi ki ngā. Ki ngā. E no kele mai e manosi. E le kako mwanga nganga lenga nganga ngeka ma. E awale I ngā ilaua ki ngā. E ngā koka ma. E awa kako tsafu wha. E lalo mo kiro makabaka. Somebody say amen. Awa lako ke popole ki ngā. Leo wahalu le kasi ki ngā. Poku o le mako ngā lwei. Whamanguia ngai lo loko. Langa tinai asi tu e kasi foi le kanga kausi fai fe au. Ele se kanga ke kele ngi kala. E kele no pe inka pele ai ala ku e bakseme ya ke o fe. Pasta. No le di ma fa pe pasta. Ia. O fa pero mo ku I mai au ele no la fi mai ese mele nei. O fa se me me ya ka fi ko oi ai. Sometimes people are like that. When they have a genuine heart to give, they give it all. And that is my challenge to you. Be a giver. Have a good heart to give. Because that is where God's blessings lie. Aola fa manguia le ko ya ke oi. E manguia lo aina, manguia me ke fai, manguia lo kango, manguia lo fale, manguia lo ako, manguia lo kapoki, wao manguia mo lo langa ko. Somebody say amen. Hallelujah. Ele lo e ruta wa fa manguia le tua I lana tautuanga. O le fa mo moenga ruta ia fa maoni lo na lo fa fatino ia Naomi ona wa tu lafwa ina. Ke lo yer ke me kula fo ye o le kua. Ta fili male fa now e lo tu la fo ina o to o le tua. Ma ngai ye lo kule fa lo no family service. Le loto ultimo moya, ma le loto momo ai la ia ma le tu. Ke mi nge o ka ko mafkianga ma ka ko fa ngonga au nge ngalo ya ka ko le la va fa ma malulo na lofa I lunga ya I tato. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Yelau. Kau fau lu mele upulang o kelo man pauang yer ka ko kelo. Ka mai me ko. O sea o ongala mo oi ma o tai au ni. E tau ele tua le tangata fa moi. Ma le tangata fa mau. God will reward the integrity and the loyalty of those
who honors him. Lua, e whaailoa ma whaaiuina ngā luenga mamana o le atua i e ua mana tunatu i nisi. Te whaafonga. E whaailoa ma whaaiuina ngā luenga mamana o le atua i e le mana tunatu i ai nisi. Ke lor ka ke mangaku whakauwai e. Ke lor ka ngaka ke mangaku he's nothing. O ka ngai whaongai le akua. It's amazing. Winga ngā le whaongai ngā le akua o Ruta. Sa le ai se manatu o Naomi e tu lai mai ei se whaamanianga i tu tono o lona ai. E whapena foi oi nei te nofo mai. A whai o te nofo mai, nofo ma tu oi lalo, mai whapea you are nobody. Ia e lolele, o le bala au le tua, e bala au le tua ia te oi. E le bala au kaka lemba fo maka mai. Kara sa o le whaia. E bala au le tua le tangata le leilo no loto, ma sa o la namio, ma ta pena le mea moni, o kangaka ranga fie e le tua. O le ala lo vai, o le ala le lo se me e fai lava le tu me sini mo oi, ma le memo le muni. E te tau le tangata, ona whatulanga, ona winga, ma lona i tu whaaleanganga. E te tau le tangata, ona whatulanga, ona winga, ma lona i tu whaaleanganga. Ona so mai ai lea, ona so mai ai lea, ma lana mio, ma lana ngava, ma lona ngava. Mai kau le leilanga e ka aua kere kako malamnama i kako ulanga au aunga. Koe whawhawha ni mele e te tau le te ngata ona whaatulanga, whaatulanga mua lea, whaatulanga o winga. Lea mele ngalua, whaatulanga lo i tu whaleanganga, lo wolanga au auna i le tua. Ona so mai ai lea, ma lea, ma lo wa mio. Ai whauma lea, whauma i lo wanga ba. Sau whape amaka lea ngā wa amalea mio lea ai, o lea koe amaka mai si mea vai vai. E o ina mea malosi, o mea ngā leka ka rei kuspai, e whaamaina lea tua. Kana ngā mai, whaamanga lea tua. Mea vai vai ia. Whaamaina ia. Mea malosi, whaanga whai lea tua mea vai vai ia. Whaamaina le tangata koto. Mea ngā i tātou ilo, e whaamaoni a lea tua lana uku. Ai te lo ken ka kere ti whaalongo mea, langa lo kako whiawhia mi lo kako wola i leo langa nge. Ai a sao lane ke whai au ke whai ka maka ku ka au e whaamamuia le kua i ake oi. Somebody say amen. Somebody say amen. So people must place character and spiritual formation before conduct and skill formation. That's nice. I love that. God will accomplish his purposes through unlikely people. The integrity and the loyalty of people, God will reward. Pamania le tua ia te oi. Pamania le tua la whaarongorongo. Ai e loa, whaamoemoe le tua le tangata alo i eise whaamoemoenga, ma se tangata whaamaoni nate whaongai. Ta fili man whanau ma ai ngā lua. O le nganga ngā saia na mula ulu si tu. Saia whaamoemoe ina ia lelei ma mata ngofie ma lelei ato tolo na ai. Ta fili sa whalangolango ina malo si anga o si tu ina ia whapea o na lelei ma tapenango me uma. O tātou te mā, tātou te whai ngā ruenga malaros, e au maina wharaua kūlunga o le laulau, e whawhangai o tātou whanau. O tina tātou te whai le patu ainga, i to tono tātou ainga, tātou tas. Ai panga lea o misia le mawhitanga ma le tina. Ia o akai au, e reka whiri koe paru whalawa, ma kaolo ngā au. Toi o maina whanau koe whai kuka. Wanu wa anu ka safa, i o mangine. E whapenga whai o ka male ke whalongo mai. A misia e rua mawhikanga markinga. E mo kua hoki a oi na rangi a koa kuro. Pre ngā nganga e waku i a kia. Nā ngā aru rau a inga. Pe mulmuri aku i kua o si tu. O ma kua ule raporara me whai. Ai paunare me ka kou ngei. E ka kou popoko. Me ka kou loa o ngā ola. E ka tenga ka kou yasu uma. I mea i o mai.
ina ia o mai le oti mai malama lama i lo lu o lo ra fa va o le ka fulinga ngara o ke ursiano lo fa penana baba aia ti ai ma le lato ta fulinga ina ia mafai ona tini ia kingi lau ka moenga au nge fa pe le se yo se wa ba ia ku pe le ai o ka mi nge fe lo ki fulinga o sili la mo e ma ka o ama yo ia ve lo ki fi tu na mo lo po na mo lo si tu ma me e ko mo nga ko lo la ba langa au mai lo mo le tu a faina e sasi teimina o tuanai a faina ele mana tunatu ile na teimu o tunai maloga ai winga loti ta pena le na o Yesu e te bawai le ola fa ba mai la tu spaia e te la Yesu o nei ole ala boni maleola le ma faina sa watu se tasi te ma e ale yatu o te mana ave o Yesu te ola e manui ai ta pena i lo langa au auna i le teimi nei se yo le ase pala au mai ele atua ia tatu uno mai lau au tatu mato faftai le atu ka maoni lava la uku nei tai au o le au nanga mana tape nanga ruta le atua sa lilo yona manatu o le a e whae ina lona whatau wa awa bea o ia teine nu ese le tua o ina mai ai le tua la leina na whanau mai ai Yesu mai se tavita le tupo Israel e fa pena foi o mato longona le nei tai au mato nofo mato to tomanatu lo upu le tua e fa maoni lava oi la le mato fato va la mato le lo se mea amato fa maoni mamato ana yato e te si tia mato mai fa nga ina mato e tu sai malo ina ngalo fa manuia mai oi manuia fa longo lo fana manuia le tua le lato vai ya sili si ya le tua e tape ne ina lo upu tai ne e tu fa fo wina yo mato lo mona ai sili si dei lo fa malo longa yo mato lotto fa va Loto fa no ina ia fa pena le tono susuru mai le mala malama lo fa tu no mato mo se to ma anga sini e ala lo file mu o ya tu le vinga fa ta ya te o no lo sua fa Yesu and everybody say amen. Wa umatato sa uninga nei tai au te milane o la tato walo atu tato mol mau ya mai se foi e se pese tina papa toe wo mana saunia e fa popo vi ingo le tua le aso se tato tina ya namula ulu si tu yo la menola ne la tuna tuela na ona sunga ya pesta na te fa wo wina ta penango tato mol mau ya le ngat foi le la na ona ya tafili la mato tele masani po ai initial ainga le nai tu e fia moli mau ya lo e foi initial mato ainga kalesia e fia fatino ina foi moli mau ya ai mai se ai pensenga ole por kalame le wa mai ya na to fa popo te isi atua langa le ko vai foi ka ko final service ka ya ngale open preparation worship moli mau ka fidi ya ka ko wo le fai ata tu fai ale fa ma fan fa ma losi ya le foi la fu foi tatu taimi o tanunga su malua ya ne taia ya pu le ka ko umi e mesilia le wa amatalia ne taia lanta penanga se o fa i vino tatu sa ninga fa tai Paftai le sungale a whenga inga mo le ukwa marosi mo tātou ia e sisili ai mo whetalainga ia tawhili ia mai sena i o na alo a inga na lua o poto mai tau i nei a pai atu le pai malu o le upua le atua i lo whinangalo le nei a fiaf o le nei tai au e ia le tali tonunga pe te le a mātou tala a langa o le tui o le oti e le se mea whai ngofie e tau i na mātou wha pai malu atu
ia mawhai o na tafi e sea le au pongi sai lungo o tātou uma. Ia o le winga fo i lea o lau e kālesia pa o lau tamā o le so tau au atu a inga na lua e tusai o le wala au o le atua. Ia le manatu fo i o e le toi eisi si taimi e toi moli mauai. Te le fo i taimi tātou te nau e wha vave ma tātou ia e le toi moli mau seisi o lea ua wala au mai le matai lo na whawhine. Ia ua lava na ngā luenga i le whonga ele nei. O mana o mia i lunga le langi. O le mele o le a tātou wola le polkalama. Lea ua whātātia mai e tawhili mana i o na alo ma ainga na lua. Ia o le a mua mai mori maua whanau po alo na mula ulu si tū. Ia ma whanau ana whanau. Ia so o mai eilo la ia lea mana nieces ma nephew. Ia ma o lātou whanau o le whetalainga ia na mula ulu e pei o na iai. Ia auma na whaaso o tureina toi saulea toi tau atu le si vaenga ia muli mai. Ia ina ia whaasolo le tātou mafo le tātou pokalama. O se whautuanga mo tātou, se whele tātou teimi. Ia e whaalongo mai pe te whaafonga mai wa tau o te lesi le lea anga vaa o namu lau. Ia whaamisi i lau muli mau. Ia ono sa ia lo emotional lo tangi. E tewe e sau e tangi e tutu watu e le sau tala. Ia le alu le tātou teimi. Ia whaamanuia te le mai le li i le neitai au. Ia matu le avanoa ia lo o tawhili manamu lau ulu. Ia ma lātou whanau. Si tūla titi, ia ma Josh, ia me se foi meipo male. Ia, le avnole nei mo o tau whamul more. Yeah, God is good. All the time. God is good. Up, Jesus. Down, Satan. Yo, mia soy komisho nervous le loco. Mo lavan fatalo fatu. Matual fale, fapel loa, le kalesia malo silia pap tsoi. As my mom always called out, am I reading? Ilo whaipoiponga o walaaua ia lo ki ngai i le ke kalesia hapa praise le kalesia Josh ia ma lo sel ma ko e kalesia o paptsoe ia fata lo fat foi ina matu matutua wo mai masani mai lava i tu a matutua e o lava i mangaiti ia wa o si tu lai titi ai no wa fa o la lava lo wingo fono. When I got married, ia lea o lo ingoa atoa, ma lai fono si tu lai titi nisi mo ai tino eskia. Ha ha ha. Sorry. This lady right here is my mom. So te leo to si la fia o no winga tau sa fia. Ma le mata ata. Ai atongi atu lava se tala. Ia, e alua toa e pa sa o alma o lo tangata. I le taimi na ngase ai si o tina. Sa langona lava le fefe ma le tangiso o I le alofa I a mam. Mom was a really strong lady to carry the pain that she felt. And it motivated both of me and my sister to just look after her and also Dad. So thank you, Dad. Thank you, Mabel. Wa alu malfile mu, Mom. And I'm in peace that she is too. Mom, Emmanuel Sialo Loko, Waial. You heard this till your last breath, so I'm going to say it again. I love you. Manui alo malanga. Yatafi malalo malanga. Atui le olo I whapapau. So face so. Amen. Ja, whamalua atu I le whawhengai o marwhatua.
Ai maise man malu tātou mawhatanga le nei tai au. Ai whamalulu atu o lea o whaela o mon mau. E whapera ni atalu ai o na te iho sasi. Ngana o na tupu lea se whaelawe. Throughout my mom's illness, I hardly talked about it as I overlooked the reality of my mom's illness and found it difficult to confront. Believing my mom's illness was failing day by day became harder for me to process and came to terms with the fact that my mother was losing the light of life but gaining the light of God. I missed the warmth and affection I once received from her, which has now diminished to brief and shallow conversation each day due to her condition. I found myself envious of girls who still enjoyed the company of their healthy mothers. I now realize that I took that time for granted. I've argued and had disagreements with Mom over the years, but in hindsight, I wish I could revisit those moments and reconsider my actions, understanding that words have significant consequences. Sorry. It hurts to grieve for someone while they were still alive, preparing for the worst and trying to remain strong when challenges arise. I have ceased praying for my mother's healing and instead started praying that she found the comfort and rest she deserves until the inevitable moment arrives, hoping it would be swift so she can be free from the sickness. And it did. The moment I dreaded finally came, became a lesson I needed to learn. And now together it helps me accept that this is my reality, so I cannot simply ignore or change anything about but face the woman who I inherited my name and my life's blood from, my rock, my backbone, but who am I to question God's plan? For so long, my mother had been suffering through it all, and I had been by her side every day and night. My mom has taught me so much, and is literally who I am today. I have so many memories, and I've learned so many lessons from my mom. She has always taught me to be ready for the next move. When my mom was sick, I had to step up, and it's one of the biggest blessings I've had to claim in my life. I've never depended on anyone around me. I've carried myself through everything, and it's a trait from my mother that's molded in me, because now I know how to move in life. I know how to move in life. I know that everything I've been through, I can bounce back and hold myself through everything I face. But thank you, Mum. Throughout my whole life, you fought a good fight. I love you in this lifetime and the next. Manuela Malanga, Mum, love you. Thank you. Yeah, if I want to nieces, my nephews, or Ngamla Ulu, o Ngamla Ulu, o Skanga Kausi Ainga. Everyone that's coming up, everyone had a chance to see Mum. So, yeah, pala waku man whalalo kako ainga, please, everybody.
Whaftai tele atu i le moli maua whanau po le whono ma meipo ia e mai se fo i le pese a ingana lua e pei o na iei le nei tai au. Ia o le awanoa le nei atu ina atu mo a ingo namula ulu si tu ia mo a outou moli mau le awa lava ma le whaalualo whaftai tele. God is good. All the time. God is good. Ya pasaile sai molo wa manoa. Ya le otosi sila mai. Le o sa mo le api. Pe se fulman tupu e la pepa api. Ai fa pupu ala nga ustai foile. Por kalame se sai. Sile le ustai lo nga lo mamo po aya. Ya Momono fasalo fatsule. Suafa man malo Yesu Kristo tato li imalo saso paola. Ole launga fa amuia Yesu lunga le maunga. Amuia e fa nonoa. Awai fa mafana ina ila to. Fa maso ina yopu. Na fo ina mai e ia le atua. E so e avese ina le atua. Ia fa manuina le suafa yova. Fa mali salamo savita. E pasanga e o masai maunga e o mai ai lo sosoan o lo sosoan e mai ai o valea o le na fai ale langi a so male na langi vi ele sua a e ya se au le ava mar falo al tele o se fa lo fa suaile sunga il papenga inga ya e masele le pai ala silasi o whawhianga inga o mawhai ona tātou maputa nei saia. Le paia lau tele, o le kare sia paia le asua i papsoto nei. I ona nofu a tofi, ia e mese foi ona tūlanga wha lupe ina. Whasalo whātu i paia o a inga ngalua. Whasalo whātu foi se wō, ia lo mawhai ona tātou maputa mai, ia e ala i le ne uso ya namna ulu si ala pale si tu misi. Pasalo fatu foi na yo maso ainga lo mai mo mai atunu mau o uso si ala montongane wale mafai on au mai ai maseo fanaua ona uso ma ona tongane ya yo la tu loto e fiau mai ya awale sala penga foi mal pol kalame mai ai ia e ma se foi na ia lato finance vi ia le tua ia fa bisosa fa lo faile sama ya safili bale fanau ya malai pono si tu misi male sama sai o maipo misi ya male asali ya Joshua ya alenga selea o la grandchildren ya ina ne o tau tau mase mai po aile tau tala. Tau ana motule pa o sila fia. Ya o lo ingoa o fale upolu tu manu vao, wise, papa ali o ane funga poa tu o sivi sawai, pa salele anga Western Samoa.
Ia o au o le uso o namla ulu si ala pale si tu misi. Totele uso matua ia o le pau mai la to at sai o mo ne ava no o ina mai a tau. Ia o te whai atu ai se moli mau e ala le uso o na ua o pula pula ang uso fo il soi fuona ia uso o matua. Ia o situ, namla ulu si ala pale situ. Na soifua mai la so tolu sfuma tasi o mati. Tau sanga ya fie sila uono suma lima. Tu sale uono sfulu neyo na tau sanga mama asina e fitu. Ia o ke lelo peo fiaso la iai. Ia o si ala o ona masua. O papali i o ane mai fonga apua sua sivi sawa i Western Samoa. O lona sina o whailangi papali mai tanga i sawai ngu ia i kua. Ea, o mātou, o lotama e tolu wana wharesama. Wharesama mua lotama tō walu. E eina ia uso mātua ma o tō ngane mātua. Ia ua whai asina mātua o i lātou. Ia alu Wharesama lona lua, e so alua, ia la so pua mai nei ia to lua na. Al wharesama muli alo utama, e se fulu male tolu. Se fulu male tolu, e wharesama mua, sa whianga la lea mai papenua lea mai ma ua mai sai lea. O le sua whainga mātou, e lua se fulu male tolu. Lua se fulu male tolu mātou lea le au whainga o le whanau e so ina. O mātou, e luas ful mātou, ai whaatasi o mātou, whanau o mātou tuangani. O le manaso mātou, na ua mātou ola mai o mātou e lais, ai e tasi le mātou tina, tasi le mātou tamā. O na o se a inga e whialopani mātou, mo mātou uso, mo mātou tuangani. O na o le awa onga alo tamā malo usira, e ala nei masanga o iai masau o ma uala ma sama saile e o mai la sa pianga le no peto e o mai papenia muli o le numeros fulma le lua le la ve sama saile o na mla ulu si ala pale si tu misi se fulma le lua ya as fulu ai tolu lo sama saile o liu le nga lua i sono la loa e sungai ia Charlie Faisua ia sita. O liu e wii i le mātou whanaunga. Ia o tō tēlau mātou ia ua mali liu. Ua whailangi i pōlaunga. Toi tō sfulu mātou lea toi mai nei. Ia ua whaifosina mātua le māenga mātua. Ia ma mātou le la isi nei. Ia lo mātou ngalue. Ia le fo e wakosi sira mai le ua alfo le buisela kou. Ia o te pia mori mau i tua o onga o se ala pale, o namula ulu se ala pale. O se ala pale na onga i turanga lua i whatausi sa potula pai sa wai. Ia, Western Samoa, Ia, umala na onga i le, na onga whatulanga lua i whatausi sa wai, o na onga le wa umai i Masai Vave, Petsi na miren, le i iba ya ngai mai umai e mātou, pia mātou te au mai le tu mā lo lea. O inala na whaangasa i lo lea o onga a namula ulu. E le to ia ia sesi a onga ia watu e namula ulu. Na uma lo lea, le a onga whai tu mā lo, no folo le a inga, tau si o mātou mātua, ia matau tua i tono le a inga. Ia peo leo langa na. Ina ua matua se ala pale, namula ulu se ala pale. Ona malanga mai lole ni sila papupu le tinaunga. Malanga mai le sila pena tolu tausanga. Ia peloa ia e matafili. Na ona patau pena watoyalu wako malanga namula ulu Samoa. Ai su ua tafili na o ia ni sila. O se mapsanga o whaingasa sele ia mātou na vai taimi. O na taimi na sa mātou nofo ma namula ulu ma tafili whaasasi tono ni usila.
ina ua whaasasi la ua aile i ese la whanau. Ina ua toi fo i la ue Samoa, pe ono tau sanga na lopo ai, ai toi fo i mai, ia ua maua la whanau lea, o malai fono, si tu, misi, ma le samaitai lea o Maple, misi. Ia, o se o langa o kau kingo e mea sa o ele kau kingo e ngi mea va pe o ke o mai ngi mea hore le wai o le o langa o siala na tup wai e matu wai loa e o se mai sa ele o le o langa o siala e tono le ai o se tangata e ngā lue fia o se tangata e lopa i o matua e ele vai sai me na malanga i siala na mlau ulu Samoa e pailon swapa le swapa i nei ina ua toi fo i mai siala o inana amatai lo na failana excuse me o inana toi fo i mai lo na mlau ulu i tono ni usila ala ua amasala na monotanga i tono le nuu ma to tono le ainga o se tangata e selfia e tautua le nuu tautua i to tono le matau ainga ia e sa tono fo e loto o lo tautua i tono ngā luenga le atua ai o te sautino i leo langa sa mai tai lea. O se tangata na tupua e lo na o langa. O se tangata maalosi. E maalosi atu mai tai lea ia mātou uma. Ai ina ua matua sa mai tai lea maanami o se tulou le malo le atua mau auna le atua. O se tangata e se loto maalosi. O se alanga ke whao au mapea i kongo mako ai ngai o ai i kai ko lua na yo mātou na yo mato tuangane e o ai ele e fua siala e ese le tangata mai sai sango fie ya o au pole a sa ulunga sa wilalo alu ya utapa se tulo o te alu atu a sa mai sai lea na te toi langona ya le mole mausa pili mato nofo o saran mato pale wan mat nganga lue siala i o tara i oi il tato e kalesia o stangata sa ngalu e tono le autala vou ma mea uma i tono le ngaluenga le atua ai ina walu Samoa ia na to ngalu e tono lo topale e o tia ka ko Samoa o le ala vala fa awau mai a so po mai New Zealand ia le no mai lo to lo tu nei pap to toi se yo o ale sai mi nei wa mi le atua lon sai pua le ngalu e asia le sonu na loa e le sunga le whapea ngai ngai a Charlie Masita. Ai o te pia tau tino a wango whaku. Pe ale e le tiua kenga le kongo e kālesia. O ki kira ho e pe alanga behavior wa o ke masangi ai ale. O ka pele mas manamla ulo a mato nofo mato fale o tara. O ke kau kingo aku ngei a inga. O mako ora ka penga kun mako afiafi ai fai mai kulinga siala ma kapili ko kiki o mai puki e mako ainga o nga fai ai kulinga vaenga le fanga inga ni ma ai fanga mako i puki o mai ai kongu le fai mako loku ko o fafo ya fa o mai loku le fai ya o lava ai ngofa son mako karben le sua o mali o le ainga ai le sala fanau ina o toi foi mai le sila o le mea le tasi e mua fosu ka mai lotu e mua fosu ka aku ai mea mako ainga ngo aku le mea mako ainga ya mo aku siala e muli aku ka fili pe ya la sale le ngo fa ko kere ka kingo angi mea le sa o ke ka kingo a wale walu au ke ka kingo o ngamla ulu siala pale Mesi, o que fai ako? E fai ako se kala se siala, fa se sepalo se tulo, fa se sepalo mas mai sai o se tangasa esele, e o ngai finger mako ainga se kulo. E le kai sa se kala kala. E ka ilo foi ma sanga sono ngaluenga le tu e papto tone, ngai wa ko sila fia. Ya ai esele alofa. E o ya kia o pole a pe o ke ika ke ia fa mai e a wa ke elo ika ya o fa o ke le lo ika o te le lo isa o ke lo fa ya o ke lo fa foi lo fa nga
O ke lo foi lo ko lo fai fale lu ainga. O te fia sa utino sa minalo el mai sa ele as utapili. Ai vai le sangi mai sister ke manga ai va sau ka fili fa ku. Awal pole. Ke yo lo pe ko va ka fili pe ku inga va son ko lo ni sila. E o foi a ka fili ya wale fia ka fili ngal kan me ia. Ngai wanga mako ave ka fili fa o sa valele alu lo Samoa. Ele ke a ka fili so fo son kinga me son kama. Ai ngo fai o se ave Samoa. E pe ngo fai ako o kele ka kingo se be ngo le ka lo le a po kanga mai ka ele. O ko kongo mako ainga. I o Samoa. Ya o ke fai ako la ki le ngo sa yo ngai o kuangange. E o mai fanga wa skulo wa ka si ala se pinge se pakeke. Ya ese ngai kanga. Que le lo pe fa maulunga e pe fa maulalo. Que lo ya lo fai melele e la kuma ngo winga aka po arkan ka la kwa ka mai ya la me ke fa pe nga mai ya wa fa pe nga kala ya que lo fa po se uso la kikile ya ese lelele yo se uso le ese el pa ko oliliu o ngal kanga o liu ya la que le upole atua si ala ya que lo afale upole atua ya si ala apa ya la langi ya e pe yo se moli mauna ile uso le ya que me la ko len se ka mal mako peselia o le peselia no pese ai on le kai minga ma ia inga ma walu mako o e asise os inga o kilo aku le kai minga o laku fa mai o manga o mia e pi manga ai kia mama so ma o kia laku ia ngalo lako fa awa ya lo afialu alu ele o kele fa pe fa awa fialu lo alu lo te fa ya ke mapuai ya lo fa kalima Yesu ya oi ya angat fa mai ya o Yesu la ele sa ko lo pawanga nga upu mai Yesu la sa ko lo awanga le lo ma so e kilo mai se ko lo le lo ma so ya o le asola le ana ma so sanoa ai ko lo mo fa ka pili ma so ma lolo ai ma ko mai o ngo loa ke lo ai alu se kaimi mo le sem ka ki o le ma ina ma wai ka sai tamaya sa pili man fada ele sau singa ma le ai sa o ma so se o mai ai pe o la so sa fa fe ai le ngalu ina o maliu sa la ngona o sa wa su fa mai wa alu sa o fa fe tai o tele sangi a le loso fa sai le sua wa malo lo se uso mai singa sa sau ave ona le lo fa la na fa na a wa leva na fialu ia e pe o se sino ngana sa sino atuai le ka le sia pa ia le tuai pa se toi ai mai se le songa pa fa nga ma fa sua o le hase fa le solo ma se sasi ona mla ulu si ala pale si tu so tono la o nanga pa mole pa mangalo si uso pa mangalo sa fili marfana isang alwenga ule ase me na mafaya no kwa mai amali asu ya pa manuia le su ya se oto te le me o masato wanga le ya stonu a so fu mai le ne usot kaza oto li ai o ia ngase o le tino e ma se poi au na le su ele ma pulso vasu e asia su mal farsu ma se mai e fa me le fato am su mai pa penga mal farsu sa asia fa afetai le su wa lucia la wa malolo wa a o le su a inga ngalua pa afetai pa mangalo siala pe apai wa ya sa na pale tonu iso tonu ol sa so ma sa alo upune ya pamelu ya sele le su ya se oto ya o se moli maule ya da sa so pe se fata si mai la pese ya ma so uma ya le la sa so pese pa le su ai lo se pese fa no ya ta to pese mai patai Lord, I know
atu peleva noa ele a ingo namula ulu situ. Umur pasalo famua ya o tulai ya se moni maula isisi fo yo na le mafsanga ya maleu sonei ya le anu na fainga malanga ya asua so telo so Sansonue le wa umana vatuele usonei le seleo tala anga le olanga o le usonei ai o te mon maula va uia o na le ma ua mafsanga ia ma le usonei le mfai o na ngalo le umafofau le ma mafsanga ma mafusa mai lava i Samoa ia pe lava on sala aso le uso ia na winga foi mani langona ia seia ona o ia se sangasa loso malos ele mfai on fautuaina se ilonga lava wa malie lona loso aso ai loa lea wa mafai ona toi sala asu lona manaonga i sangasa sa le fia ai ai te whaftai le atua ona o ia maa o le alava le malosi o lona loso o a foi mea na se whaia o a foi ni por kalame o mea uma e malosi alo na loso o whai atustu whai le mea leo se whaia suai a se oe ia o na le leile o mea uma ai au le whaia le mea na se manao ai ia wau te iloa o na sa ua vai tangasa mo sa ainga ia sa uma sa ua ia pe mea na le nto tu mai lalo le loso le uso mai ia salia ina fo i sala ia e ui lava ia na matua o ia a o la isis ia e pe lava e lolo lava o ia ia ufa ia su ia seia ina ia papena ona tu i lalo lo na loso ua ma los tele ia ele mafai ona fa so ila lo ina si tu sa ya si tu sa malo o le fine o le tama tu lo le malo le atua o le ala pe ya si tu la fusu pe o le stama pe fo o ya la fusu le stama ia wa tu ele se me mau na mea ai mau lo tu mau lalo o le mana onga na tu wasu le tu la o tsalo fo ina ia maua e ia le loto maua lalo o na manuia leo mea uma ia seia ia pio le ala na ele mawhai o na ufanga lo ina lo uso o na mama tanga o le ale mea te manao ai o le afo le mea manao ai a se au ma se whasoa a wale le lei o ma ua mea e whai sono le maso a inga ia e whaftai sele mo le avanoa tu ia manuia lau malanga ia wa ule la o fa wa wina sa o i tono mapsanga ia ina i papa soe a sa uni lau malanga ia ia ile anga le leo le sua fa manuia le sua tsa mapsanga ono sua fo Yesu amen e amen ia mo le avanoa o fatu lo po e le ta ia sauninga ia ane se po e le fa ia la silasi wa ma fa ia na ma tamai le aso e le o se aso fa no le aso le o le aso fia a wa fo ia le o tu le o le tino le ia taimi le o le a fo il ven fa ia ala wa o le pese fia ia na mula ulu si tu
papali imis ai le faia sa tala le to mai tau mai po ai ne o a foi ele o so le ala lo tu la sa fa pe a wai mai le uso matua o si tu o lo tina le wa iwa se pulu ma le lua ona tau sanga o ia sa fa pe fa mo ai le moli mau le fa na le pe tai ane e mai la na tala ya me le tai au mo moli ato o lo fa anga ya si tu a ia e alu e fai sa fa tai ya si tu awa tu lo swaf awa o ia lea o lo tai fono to tono le maftanga le mato ainga o namula ulu si tu pali misi tai fono le al mato ainga i to tono ni usila nei ai o su tai ai fai lau tu si ai namula ulu kelemete ai panga le wan ya awatu uas e mato maftanga nei ai ni usila pe fo yo na fai atu yo lo na uso le sa moli mag e ai fo ila na monitanga i Samoa ai fai fo i nei tono le nei atu no namla ulu lo momoli mai alo faanga o si o savai si tu papa li i fe pule ai ati oi fa fe tai mo la tau tu e to tono le tau ainga por tato ainga le mana va ai au ai mau ai ngase o le tino ai sa ai le fa fiti sa e ngalu e lava vai fai mai le upu ya e ngalu e manu o au awa a o mai le taimi e te le to e ngalu e se le moni ma le fa maon a le ala wa alu wa umala na ngalu e ngai tono la na e kalesia to tono le ainga to tono lo na nu sa le fa fiti ai o ke makua mamaoli makaile ava enga i mai moli mawonga usu ke makua mamao ai ele io se kai fiku se fu le wa fiku fu malkas eu ko fa pe mai ai aso la kiki le ai awa foi va enga umala ai ti le soi fu lenga le mala le mai kai le fa el moli ma o a ule sa o so ani le mako kinga ile kausinga va enga le ya la iki ai lalo me ngai foi ko ki mai fa pe kai la ki si la ke ngi ai le ai fa mole wa fiku fu mal kasi kausanga a o lo ai i usa le ya le ku ngani le va enga le wa i vas fu ese le afu le mako ku o le lava ia a o ke makua o mai o ia la ko fanga o mai ia e pikolo makua ia skeni awa o ale sa mako fa kasi uma mauso ia la ai ke o mako kolo kinga me foi le ko lina ia o la ko fanga o se kasen ai ko la o la ko fanga o le la ko ant wa foi o le e fai ka o va ngale o ele o so kinga o au o le la ko uso le la mai o mai ai di kai ninge yo ka senge o mai ai lau ke le ka ua ha uso ai ka ua o le la ko anti le ai mo lia kwai la fa kai ke le la ile ngai kula fa kai ka ko ainga ya oi foi sa fa long kai le sa kai ia ka ko ai yo le la alu la le ala ku mai la nga fanga ya kia o ke wa nga ngo fo le mai le kulo le mamalo le o le mamalo le di sa nga ka o ko ilonga moenga yo nga mafakiang ai avaku le fa ko ngunga ya ngam da ulu ke me fa ya ngam la ulu le alu o ia le aka tai fongo kongo ka ko mafkanga e ya ke au le ava male fa alo le ngai mo yo ke makua a lo ia yo uso o lo ia ko kongo lo mako mafuka o le ala nga ko ke makua ai ai lo fa alo nga o fa ya kwai le ai ku se ko fongo ka ko ai o nga fa le ai ko sa wali kali ko e ba le ave ai le wa uma nga o fa ya fa unga
O oe i ka kai fongo i kokongu o le kākou mafutanga i New Zealand. Ia o le ala lea lewa tu ka kai mo mea uma wa. O le ingoa ai. Ia lau kau sa o kua. Ngā waka ua ko lau ki ngai Samoa. A o pepe. Kua whanga. Kua ungo wala awai. Ia i loa ai le kai mi ngā waka ua lau ki ngai Samoa. Kua ala kunga lau ki ngai Samoa kai mi ngai ai nisi. O ko ia sia ki o la ko ma ko ma le ai. Wa ule ai mo di mau le fa nga le. Wa le sa o ngofo ma fa ai ngoi lo ki nga. Inga ia i loa ai le kai mi nga o wai Samoa. Le ala wa alu ia situ le. Ia le fo ia isi kasi to pe o mai lima situ ia ko ia le ai nga le. Ia ma si o ki nga na ia. Mea ngā le wale ngā awa le ngoi doai le ngā. Lea sa o. Iai kai mea o bekes ka mai kai le si lau. Nge kia mano whālo aro lava. Ka marulu aku. A whai o iai se upu ngā vale pe se pongei. Ko whaponga anga e mai se le mamadu o le. Maoka o lea li. Ka mea ngalo mai whakai. Ya, momongo faklo pa yun mat kapwa ya wal mal pa ye si oi le ngang pa ye man manu le kur kamal ya lo mal ngang pa ye mang ye le si awo le kuwa mang vai ngai lang au makang ofi ese le mang ye wa nga mo ungi mo le vai ko yo silo ya ni ye le kuwa ya pe yang sa ngot ki nga ya fiong ya kakaliu ya ele ko ia si fa kalo fo le o mai anga pai o fongo me umali pa yo le mal ngai ia o ya lo kulai ai le nganga si kala ia mo lava mo le si la fio le malu pa yo le kali si tsungal fa ngai ngal pa yo lo le kali si malo singai ia me se fo pa yo ai nganga lua ia ko ia ma ko ai ngai ya wala wala ko si fia o lo wingoa kaulelea o kelemeke ya le langa mako makai fa kasi masio kingale ya ngamlo usitu wa o le akali o ngamlo ulwili yo le kuangangi makua o situ pe yo umang kalak fo el kingaya falupolu ya usunga ko ingo pari yo angi mai sapali ya mafonga po ya wakele amoli maule wa fa fonga fo yai pa yo malu ya mai se fo ka ku ai nga lua ole moli mawa ki nga ngai po klenga yang amlo lo ngalo ko malosi ya mangisi a foi me wo mo ko la waku ki nga ngai ai o au mala moli mau o ke fie moli mau il kalengi ka ngakan ngai sama ko wa o fa kasi mai pe ko silfia wo mo sa ngor ki nga ya falu polu sa fokula fai la o ngakula lua ia ya se va ale pe o ngakan ngai o si tu o ia le nga ki kau avea le se lau mika ko kongo le onga le sa fokula fai ya so ye pe a fai ya me yo afeleki le ai ya se si ai so ye pe a en kor ku unga pe a mar se lau mika mo wa si tu le mo ma le lu se lau mika ese le sao le au malus fia i me kau ka longa pe le ala nga lo mo mau ile tina nei po fkalenga yang amlo ulu o le kangaka kalengia kele me kau ka longa ya ai se kai mi muli nga wa umal mako kirismasi o ngol mako kirismasi tu fa sa silama le mako ainga ya mako wo mako ka fa fa le mako loku pe nga masanyai kai mi nga a mai mako le mako ko mako lo ya pari ya le nga walu ya le mako ainga mako sol mu a o lava pe nga a mai mako e mako ko ma ya le lang fa wa ya fa ile mako ka fonga ile kulo ile pitch fo ila fa yasi ma ku mai ngai o kilangi ya inga se kai bisa o va ai le fionga fo kai fongo po le kalainga ya ngablo ulu wa ya le swing ai la va ai sa o va ya ngo winga fia
sa whaamalosi lava. Whai ala mako ka alonga, wale fia e sau e whai le mako voli, mai si foi ka alonga sa whiangai mal mako ainga, mal mako mafkanga. Ia sa ia leo le nganga ia kia upe ia ua iaise kulanga o ngase ia whakalenga ia ngā mlo ulu. Inga ua maea le kirisimasi, mako foi mai, ia nguali, Februari. Ia e vile kuloi kia au ma longo aku pe ang whakalainga mlo ulu ko ua le alo le sa whako a maea ngei o ngā mori mau. E kulanga o ia ua le mwhai o ngai ia koe kau abea kofi o le ainga. E kulanga o le whakaikai fongo, kulanga o le kaikai fongo i kupongo le mako mafukanga le whangau o pari ange ma le whangau o ko ua kalava. I le mako nguu i fonga poa, ia masi foi sa pali. Ia, le lau o mangko lau o ke ngā mlo ulu le alo. Ia kulanga ta whekalai mai. E le mawhai lava o ngā iese se i koe fongo le ainga. Ia o ngā maua i leo se kasi po e o le aka ia le mako mafukanga ma le mako ainga ngei. I au kilangi ma le mako mafukanga i New Zealand ngei. A skai mi muli sa o koe o iai. Le masinga o ke ak ngei. O fiu e kau su e le lawa o ngā mlo ulu makawhiti. O ngā wā o le whailau kusi al mako ainga e vai marima kurou. I me longo ai fo i mafukanga ma me whai al mako ngei fo i ainga. Ai sa le mwhai on ka ua mai sa o vili mai ke fongi ke lo kaimi wale karia ke fongi sa o whailu wa i nisi o le mako ainga yo ki ngā fo i mangisi o le mako ainga fisa ili le kua kusi o ngā leo wale ua muvu mai mai i lesi kua kusi le wa i ngei ngai wailong sotifua ia ai sa rifo i le ia kulo o le vo o swafa i a pari i leo ko ke mafuka ngei a pari liu ia sa whaasingo mai loia kia kulou le meo lo lalai. Inga ongo longonga la leo me whai le mako ainga. Inga ua bala au foi le kua le mako ki ngā ia mau Samoa. Peo le ala le ngā laingo usa ili ongo kulanga lava whawhai lau kusi. I le longo inga o le mako ainga i me whai. Ia le la sa whaasingo mai le kua kusi. Ia makua kule GPS. Ia ma whaasingo mai lo mo sau sao ilo i le mea leo wa sa lalai. Ia mai uai le wai ngilong soifua. Sa o kui ki fale ma o sa valia. O inga sa ta o ai se vai nga fa mo mo loko. Ua le te kau i la wai. Ua makua i sui la wai. Ua ke ilo kangaka kulau. I le kulanga ua iai sio anti. Sio ki ngā. Kalai ngai anga mlo utu. Ia. Sa kau ngofo mai lunga ma kalango mai ma lunga mlo ulu wesa yoi o fiu eri e su eri ko fale eri ala me le ngai muso ka o mai a o lo dress ngai ke si le fia o o le fai ma o ave fe a longo ka ko ai mai vai yoi ile ai so manga o ki fai lo ai se so ka ko ai ngar kulanga o ya le ala nga penga o fa ya ko ya ka fil ia ua ke sunga longoa i o ka kuainga le meo longo ka iai. E iai o ngā nganga whea lea e alofa le ainga. Nge ke i whapea o whaangasea le ainga i kulanga i whai ngā loku ma me e wako ea sea koinga ia. Ia whakuleo ke popoli se mea. Whafkai le kua, whaasingo mai le fo walu ka ko ki ngā ia mau Samoa. Io le ala ngā o lo uawhea o lo lua lawa. I longo mai fo i mea o umang whaka oko ma ka kukana ngoai. Ia mo o foi la loe fa o i ka ko so soangi ia ma pa pa ia le nga ia mai fa fikai ngam lo ulu ia le wa sau ia le sao ia ka o foi le ngumela ia ma au mai lo le la ko sao ngai mo mai mo o le ia le ka o ko ia le ai la ia lu mo e ia le ile ko o i a sau ka ia le la fa ka fili langa mai le ia le la lo le ko le moenga sa lo le ki alu mo ma alu ma mo le ko yo lo faang ka ko lo faang o ka ku ainga i le kinga fai fe au ma lo lo por fai evangelia ki nga ya mau sa mo maksua pe le ala le la mo mau se kai mi mo buli le sa wo mai wo mai foi mai le fai nga malanga le lo ni ia mo ko yo ok foi ko fai kala fai lo ya ngam lo ulu le wo foi mai mo li mai le nga fa afkai ole sunga ya pasta la ulau mes foi yang ngablo ulu manensi ma la foi fa ngau
ki nga ya mau I mea umalava sa ka penga le la wo mai moli mai nga fa afkai la vo se me wo mai e fa no mai e lo la ko nga fa afkai le wo mai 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 kia ia ka o ba kula o se la ka la le fa kule ka o ku penga ba ko manga pisu po ave fa yes fa kule ai fa afkai la fa linga ngam lo ko I e fa ko kanga fili e mal fa nga ku fo ia la nga fa o ku dia o fa ngai ia mai se fo yo nga se kingo ia pe sa mul mau nga fa va ko ale me ka ua sa o ora mo va ai mai ma ko mafkang sa kau si fo ia we sio anti nei wa sa ke ala va lo ka ma lo ki nga ula kiki ia ku o ia o ma ku o ngai o anti ia ngai o anko ia kau si me ale se pe fa ngo fa pe a o la kiki ai so pu finge ia ku lo yo wo la fa mai lo le ai o lo china o ku finge o lo ka ma ngablo si tu ia pe le nga e le moli mau o skanga kai kare ngia ma losi no king ma losi fo ile loko I me fai a ma losi fo ia o kulo o fa bisa I diskai ma le nga fa lo manguia lo malangas nam lo si tu te lo fatele ya te o sina fa kai mo la bangoa fa kai kele I pa yo mal o le swafo Yesu amen. A pe au mai sina au pati nai fa ma wa runga I pele vinga o le tua le nei ka ya o le nei o uli ia vi ia le tua aftai fo I moli mau mai at ia moli si la fia tal tonu le o umona moli ma ho inisi o le mantu ainga ia o le maso ta inga mali talenga ya nam lo si tu o lo tama o lona tama e uso ma pari ia le ai tupunga mai ai ia na mula usi tu a o au sa vai tama o tu lo lava pa ia o le malu marunei ia lo tina o le uso si tu ia na fa penao na tu lo lava sa ala ma ia le tama lo fo ia sa tu pa ia ia o le na o le usunga mua le ale toina ia le ia le o lo tinai ngo ia li liu le na le uso si tu le na I sa tu paite ia o le nasa fa pena ona sau ma watu au ia matau si ai le nuu leo sa tu paite le ono masina se tu lo lava ia o le nana ave ia oe e li liu o li liu le ingole o lo tinale ia tono le noa ia liu lea la kit lo no so la kit ia pe ona ia le nei tae fo ia pe o ula ele tele sama pe al tele o lo langa se tu lo ia o I sa tu poitea to au lo asi tu fo ina ua matu o mai nga I fonga po ia au matu la iti ia ele tele fo la se ia me au ta faunga fa a o la iti ne na tai a pela o nei New Zealand ia lena pe tele ele mama tanga mo si tu ia ele ua uma fo ona watu e uso matu tu o si tu ia fa pena lava lo na winga ia ona langona ia fa pena le winga o le tangata amolo na winga ia e fa pena ona ia le nei so ifuanga ia o fa asi o fe fo ele stai me asi tu a sa wa si tu o tengia tai o ia na o tano fo ia ai le ai me ao le so ifuanga pe ona ia ia le tua fa pena ona a mia foi ia o lo fa pena ona ngalu e pe wal fe au mo nga luenga le tua la lea io se mori mau pu lea se mafutanga foi ma si tu tonu fuanga la inga mai se foi le matu mafutanga ine ia e fa pena la vona matu mafuta fia inisio taibi ia e fa pena la vona wing ia ele mai tawina lava pa wale mea ia solonga le me uma ia fa pena ona lo fangia le tua o matu langon ia e ngā lulu ai mo le wheau wana ngā luenga le atua. Ia mai se fo i o tonu le. Ainga, ia, mnuia le atua le sunga le whawhengai ngā ma le wharitua. Ia, whapea fo i leo o te itai. Ia, whapea fo i le malu tātou mafuta le nei asu. Pa ia o ainga na lua.
ia ia le tua nai so se mea ia se mori mau pupu lea no o Yesu. Amene. God is good. And all the time. Yeah, siya te liu te tau tafa ma fai ei ma lo le usai. Fai sika vela le fala a. Yeah, ai pupu a ro moli mau le nei a. Jamie, yeah, o te. O le tama e pole wi fo i le no motua le na fai mumolanga moli mau ya fali upolu. Yeah. O lo ingoa, ia, o kaulelea o Tony White, ai le ua whaasua whaina u matua ainga, ia ngamla ulu, ia le ua ngamla ulu Tony White. Ia, o te fie moli mau, le maa mawhitanga mai lo anti, so anti pele leo lo loto. Ele mawhai o na whaangalo, ele upu leo na u moli mau ai le, ma liu si o anko lea fai leo sa ia nau fai ia e ma fai na e wha ngalo mea tele e le ma fai o na wha ngalo ngalo wenga le lei atangata. You can forget so many things, but you cannot forget the good things that a person has done for you. Wao, o te fia moli mau mea le lei na fai si o anti moa mua ia o lo anti o se tangata alofa I lona ainga. She loves her family. And I saw that from the time when I was young, growing up. This woman, she loved her family. O se tangata o si aina. O se tangata alofa pena tato moli mau nei tai au. Ia, o se tangata alofa. O se tangata, e moni lava moli mau fa mai. O se tangata, she's a tough woman. And I'm a testimony to that. I remember one time, my auntie, she was very angry at me. And a whole year went by, I was too scared to say something to my auntie. So se te mi sawa ilo auntie mato fale. O te alo, pe te tabo ilo potu esia. Olo auntie, yes, it's a tough. She's very tough. And I was too scared to say something to her. But ia e le umia ai ia o ke le channel ma uma lo anti the last words that my auntie said to me when I went to see her there, she blessed me ona upu muli na fa mai tia una wo alu asia fa mai si o auntie tia ia fa manuia le tua ia te oitoni. Those are her last words to me, ia ona ma tangi lea masi o auntie mau fusi ai. O lea whaangalunga tāsi o auntie, ia ona winga, ia ma ona fōlinga ata, ia o lea whaangalunga tā. Ia upua Paulo, ia ua o tau le tau le lei, ua i ui ati au le tau sinionga, ua o tau ofi le upu le whaatua. Amen. Whaapela ia se tala moli mau whai u nei tai au. Ia, ma lo le tau anti, manuia lau malanga. Swafa Yesu. Amen. Ia, moli atu le whaftai a inga o nga mula ulu e pe o na iai moli mau matango fie o le nei aso whaftai tele ua pai o na sila fie matato iloa. Ia leo langa mai soifuanga, ai mai se foi o matua o le whitalenga na mula ulu. Ia e walau tulu maftanga tina, su mai loa molo tau moli mau. Ia pe tipi moli mau, ai alu la wha moli mau la tau pese nei tai au. Ia pe a o tau walolo wha mai. Ia, o le tina o le ngaluenga. Ia a uma, ia o leo te wa ia tuna ia na wo ia for the team lofi. Ia, ta ilua mi inute ia na uma ilo la ia tātou sa futa maa lo le papa tai lava. Maftanga tina, ia. Ia le tua nei tai au. Ai le tui nā tulu mātou tai tai. O la upa ia le moli mau al maftanga tina. O lo ngoro si te ri. O le tina ia namula ulu si tu.
o ia o se tina na lue malosi to tonu le ekalesia. O se tina na tau nuu mai loa i to tonu le ekalesia na lue loa. E tele o taimi e whaiona manatu e whaalotu tele. E whai mea le leifo i to tonu le ngā luenga. O tina ia ua o isi ngā luenga mai to tonu papatua wala uina i ele tua. O ni ana wo mamai e le ngata fo idea ni isi o i whafo atu. O ni tangata masangi le i a te ia. O lo mumoni mai fo i ta fili alo whaanga i tina malo lo man malo i a palepa. I a te oe man whanau mai e maua lotu tele ai auane i alu sau whanua. O lo whapea o na tele ngā luenga ngei tina. O le taimi na mātula i mai iai ai o lo uma le taitai ai whailo ia si tū wa o lo na taimi e taitai i ele manao e taitai. Ai no whai si tū wa mai ele atua. Tango lo whai ha tari e whai ha si tū. Wai whai atu wha mai ha si tū e lo son taimi nei. Na ia tali ai e taitai inga o mawhitanga tina. Tu sepe lima tau sanga na taitai e si tū taimi whainga tālea i le vai New Zealand. Taimi na taitai e si tū ai lei wha vai i so se mea. O a mea tina e whai lava. O te loa e taimi le fife si tū i a tau. Ai whai lava. O te lolo fia si tū ke i awa kui i ti au talangi mai. Hello mam, wa mai oi. A le taimi na ma whana le e ma mawhitanga. Ina ua mai. Si tū. Na whapea i loa. No vai le sui o lana. Pa ai malana tautala. Maua i loa i nale mawhitanga ma whana lea. E o mai le taimi na ami e le atua. Ua open lona loto i a te au. Ua whapea o na maua e ia le loto e whaasoa mai e o na ti ngā. Ma o na mana onga. Ma mea her request in life. One of those things o le ia i Maple. Mea whingatale i a tū. Wa mai tina mam. O whai o mame le lei mo si tū ma tau tama matua. Talo whai si au tama Maple. E rei whai asana rufu tasi. O lau lewa aisa la whai pui ponga. O lau le si ia san sama. Ai o te alofa i ei whatu. Alu, e saunia le atua, me le lei mo lau whanau. Papai le atua ba e si i au grandchildren. Alana ngā lue, o tai o tina, o se tina e wha malos, o se tina e whai me le lei. Bili mai ta whili ia mā ua, ka ngoa machari. I le aso ai le i o le aso mali waisi, e alwaisi tu le langi. Sau chali whai mai ua, whai mai ia ta whiri ua, wale ai wale tau tala, le uso ia si tu. Maholo la ia, de aso le na suoi. Paveo ai tai au. Mate watu machari, o lau manatu, na mawatu e whaita talo mato e o mai whali. Mate watu ua, alusi tu e moboli e Maple ngā luenga. Ai ta oto mai, ma te uru atu whai tutoa. Ai talo no mai e le ai ma se mai. O au nei wau titiro ia tiari, titiro mai tiari ia te au. O whasanga le si tu, wakua aka tiari. A wai e se mea lana tau mai a maua. Ai pei ua toi, te i toi ala tala noa. Whai te talo a tiari, kango tiari interview lo na ainga. Ionga uso matuangane tau mai whale tama. Tau mai malava ingoa o na uso matuangane. A le aso lea, a le si aso aru. Whaile mātou te talo, mai tiari kango whaile te talo whaiu. Mātou whatou wha, mātou wha manuia. Mea lava, ia te ia mao ese. Ao le malosi, e le ai ma se wha vai vai ora na vai malan tau tala. Ua le fia ia ta whiri whai mai rau halua le nofo mai se whaise se mame tau sami. Ai whai aki e te aua ke pole, langa sau ta whiri o tu lia. E halu amale mea nai te mana o lava iei.
ai whātai ta whiri ana leo, wa ovale tu la tauna mai ai. Ai whātai lea li, e malanga si tu, o lo whapea ua sauni ran malanga, e alofa lon to lua malana whanau, alofa lona ainga, ai siri siri ai, o le alofa le mawhtanga, a tinai tono pafta. Whātai si tu lau tau tua, whātai lo whai mea le lei. Whātai lo walufa, e le malua ngā le tua. I o mātou se ai me se rapa o lo tina whātai. Na whai a tātala e whamanuia o whamanuia, fo i le vi i ngai le tua, tu mau whātau wa o nolo suafa Iesu. Amen. Ia whaftai mo le wanoa, ia o lo ingoa o lofi tuala, ia na mafi na uma le usu ia fonti, po ma ue sau whaise ma mo li mau, o na le usu lea si tu, o mātou ia sa, we were best friends before we left Papatūtoi AOG 20 years ago. Amen. So, o la o mo li mau le usu ia si tu, she was my role model in playing volleyball and kirikiki. I think o si tu se tasi o kaka mo sili le ile awa Papatūtoi talun faita alonga ia o ia o se uso e pele a ma ua ia watu ua ma e kaelesia ia wao mai e ona le uso lea Whea tatani e walu o e whai lupu kia kawa kua ka apele kaelesia ala la maho mahana e whai ma o musui e mol mawina le aso si tu whaaftai le amanoa le mawhtanga tina it just bring us so memories o ina matutu o i fo ina na fo atu ai lo langa tautu le ngalbenga le tu le o atu fa le ngalbenga faftai lo tama fa le nga ke timpa le pa me si chali misita e o fa le ngalbenga le tu ia o lo fa ono le fo anga atu mai ya Papatūtoi AOG faftai mo le no to fili you're still young faftai le na lo fa lua ia whamamia le tua Mabel Masitu a mese anga lua Whaftai Papatūtoi AOG for accepting us always. This is where we belong, but God says go out and extend God's kingdom. Amen. Whaftai muna. Ia via le tua la le toyo o se leo sfata alofa po nisi mea ia o le maftanga lea ua whaingoa ina o le maftanga te pora lea sa mato ngā lue ai ia male tina ia namlau ulu si tu pali imisi na sina hapoponga la ititi lava ilona o langa lue tono mato maftanga e iai taimi na ua a tono le taimi na wale maua sona maalosi iona mai le na iai ona le mawhailea ona pa au mai si tu e tau ave ona tiute i le te wina o le malu i tonu nei, ia e whapea foi fafo. I le aso na ai, e sauni iai mo le lotu i le asa. O vai aso uma, e iai ati nā wa atofaina, i le te wina o le malu o le atua. Tonu o le taimo o le lava lo na malosi, ia ona whaile o na mula ulu, ia tafili. Ma nai o la alu, e o mai e wha au wau o na tiute. Lea lana whātau nu wina lava, e le whetalainga ia tafili, e maise nai o la ua alu. E o mai lava e tapena le malu o le atua ia tatonu ato ai mawhafo e sa o lele a ia moli mau o le tinanga lue fia fia o le tinanga lue malosi e le mana o se mea ai whale tonu si tu whamangalon maftanga te pora nion se manion whale tonu a le ala ausu atu le pese al maftanga te pora moli moli atu ai mato momo o ngā lofa whamanuia tele lau malanga whaftai. Time.
atu ia na uo me sela na maftaka pele lo lotu ia mole mau ai mai se foi o le pese moli ai lo faanga ia lewa fa fonga foi a inga na mula ulu ia ile au nanga ale fetalainga ia na mula ulu situ e pe ona ia ile maftanga nei ia I papu toe nei ela fai sina moli mau na uma ile leo tatu ma fai tatu talo o le fai lau tusi o le ekalesia nei ia tau vali atu ma tau moli atu ia winga o le tangata le pe ona iai tau alo e se mai mea ia wa uma tau le isi vaenga lea ia o le tele lava ia o winga ia o le tangata leo si tu memo mua ina ua urufale mai ia tafili ma si namla uruma si ona inga la whanau o se tangata whainga tātele ia te au ona tau mate ona winga e te lei loa pe fia po o whanau noa pe ita mai a oe e tasi ara tuai nā fōringa e mawhai ona uwa ai le tangata ilana soia tafili e ile teime ata mai pe a namula ulu e tutu sana fōringa e mate ngā tātele e au o na fōringa po le mea o ita sa se whalafolanga po se mea ai whai ale mea lei whai te le loa pe po le ale tūlanga le eilo na tangata pe fia pe whanoa noa ai tu ai loa na winga mai matea le mea lei ai I se teimi muli ia pe o ana mea whaatino a whi whalfolanga pala se mea ia e whai ale mea ngatai lua lau wa tangata lea o se tangata fōhai tele tangata fōhai tele tono le maftanga ta alonga au ta alo le ekalesia o to tonu mea whai le ekalesia o se tangata fōhai tele mea tau se leni whata se male te talainga ta fili o se tangata whaalango iai ia awhape o le au ta alos whata se inga e whaalango iai ia au e mwhai ona fisoso ani maalosi I le whaatupe ina o se whaamoe hape nā fwoi mea whai le ekalesia o se tangata lima fōhai ia talosia o mau e si tūrai titi ma meipo e mesi fwoi whita lainga ta whiri. Tōlu te vai le tangata lea, tangata loto le ngā luenga le tua. Ina ua asiasi mai fwoi, na mai loa si tū lou na mula ulu ma ta whili ma le ainga. E le tu e fwoi atu ape tu e oisisi e kalesia, na tau nuu mai loa au na leo tonu nei. E o ale teimina maa loo loi ua mata o na tū ngalo na ngase, ma le tu e mwhai o na maua le teimina mai le lotu. O se ele to e foi le au nanga na mula ulu mai tonu le kalesia le nei ai mai sela na au nanga ile atua o se tangata loto le ngaluenga le ngala tala a faito na I ma me fa pena o se tangata ile mana o se tangata lima le lei tangata fai mele lei to tonu a fai atu le mai le tasi alu le mai le sefu a fai atu ile se tu lo lava le malo le atua e se fa alifu ai si mai le le me te tele e fai mele lei e lima le lei o le vai ale ai au ia o te vai ai to tonu le me fai se matu e kalesia e pe ona ai se mata fa le ola o se mata fa le lima le lei I to tonu le e kalesia ia fa sa o ile le saunoanga mo o se tangata ta alo fo o na mula ulu o le tamua teine o le papa o fai le matua e sa ele mai ale le teine o le vailuanga matangi le sa I le leila na taalo pe fo la na iai ia malevoli ia o taalonga ia sa vai ia na matua le soifua ia a sa tau fa ali mai le tai ia si tu le titi ma meipo o le teine tamua ia ina wasia sia tu ilo na mai sa tangata finau e vai te tau nu matau nu atu asi ai wo ti nga inga le tai au le fa mai ia ta fili sina 5 minuti fa tali luma sa tua ma vai ati nga sa vali mai le ata mai a big smile on her face sa we pe ala la longa ilo ma te la ngona ina o laiti nga yo na mai ai sa pe ia le se me o tupu se tangata finau o se tangata ma losi no na fa tu ile tu ti nga ino le mai e kala ngoa mai lava e tala noa mai lava ile tu ma le popole e ta fili nei te ua fo itua ia tolu au luanga le se singa na wa leva na ta pena si tu e alu e felo ai ma le tua leva na ta pena wa leva na fi alu e na lofa sia na fa na ule lana tala lea ile matua se singa ma le tala noanga wa fi alu e felo ai ma le li ai e lofa ia ta fili ma sia na fa na lai ona fa umi ia
o le mea muna muli. E ele tala le tusi e loa le la au i ona fua. Mātou te le i loa pe mafuta ia namula ulu ia pali Ioane ma le tina o namula ulu si tu. Ai wai lava fua ia na mātou vava ai ai, na mātou i loa ai o na mātua na tupu mai ai. Ai maise le si o manga na ola ai na mula ulu si tu. Wa lava na i mātou i loa lava le funga o le la au ma le la au se tu lou lava lo ngutu male afi na tupunga mai ai le la lea sa mātou wheloa i le malu nei ma le tangata e ingoa ia namula ulu si tu misi na mātou i loa ai ia ona mātua ia ai maise ona uso mo no tuangane pe ona iai whamanuia tele mai le lii le tātou maftanga i le nei ia fiafi ia iai pere wha maisenga ma le wha mawhanawhananga sidi le atua i le whetalainga ia tawhili maise le whanau a pa i o a inga na lua wō mai mamae a maise sia na i kāle sia e pei ona mātou ngaluru iai ia oli o tātou loto whanau noa le tino nei wale toe nofo mai e tātou oli wa mafuta atu i le langi i lona tamā ma lona matai. Whātai tele lo mātou tamai lo alofa ma lau anga lei o mai le nei sauninga i le whauina mātou mai e mori mawina se o langa na mātou va ai i ai. Whaatai tele le atua i se tangata se tuna e fōwai mai na whanau mai ma soifua mai se si o manga ma mawhai o na o atu tua ma mātou mori mawina se o langa whaamanu ia ina ma se o langa au auna mo oe ma lau finangalu. Whaatai tele le awanoa na tuina mai na mātou wheiloa iai ma mātou masani ai ma mātou nuti mea whaatasi ai i lalo ifo le nei malu ta mai whaatai tele lava mo le awanoa na e tā pena ina mo i mātou. Mātou manatua ina ta mai le nei tai au ta fili ma le whanau ai maise o uso matua ngane a inga na lua e iai pere wha maisenga sidi a lau fio ia te i lātou uma. Mātou walau fo i wō mai mamae o lana e kālesia na iona mātua whale anganga na nuti mea whaatasi ia iai pea le malosi mai lau fio e mātou te angai e pei luma i le savalinga e pei ona mātou i airo mātou tamai. Mātou te tali tonu ato atoa e tusa o lau upu na tauina mai a te i mātou o le oti a le tangata o i le alii wa iou a awa lofa. Oli a ngelu e tele le langi ina ua oti le tangata e oti ua talia le alii o le ola. Angale lei mai oi toenga o le nei tae au po le nei yaso mea umale a mātou anga i atu iai whaatasi mai lau a fio i a te i mātou. O ona toe sauninga fo i le aso a tae au ai mātou te lei whaatou whaatu i le tino nei ta mai angale lei lau fio ma whaatau nuina e ala i le alofa tu noa o Yesu Keriso. Ia ilunga ia te mātou umalava manuia o ele atua tamā le alo male anganga pa ia nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Amene ma amene. Tai tele ia tuina atu se sui le kālesia mo sa tātou wholawholanga le nei a whiawhi ia ona pai leo koto e fuanga le nei a tai au ono Yesu so i fua me manuia. Araku o leo ua ea i langi le te pungai makani. Peo le ki ar ka maaloa whamaloa. Ngai po niu pangan malama. Pai mai o le ki a e lele i ukukori. O le ki a e lele marie. O lele fo i ua pā ia i a pā o Yerusalema. Inga ua sua le kuli pa supi le anganga pa ia o lele ua pa ia i le manu nei. Ulou le pai o le sao kalainga ianga mulou. Ai a vea le leo e pai ma konga kau mori mori o le sunga tape ngaina ma le pa ia o le karisia papa toi toi nei. Ma ko te wala au kuai ma le anganga whaarwala. Pa ia o a inga ngadua ngamulau pa ia lava lea e fio le ilua ma le ko lima o ngā. Fio la koa ma le ainga sa la koa. Tu walo mali koa. Kai ngange na fio e le kule i langi ma ngamulau ma manu lau kinga lau le lei
ma le mamalu ia sa populafe mai se le afio ia lua kangaloa ma sanga pukele Pio ka fia ma le usori ma le ngofo ai kuainga sa rufa ai mai se foi le afio le usori i malanga Balkai sakanga ia mal malu ia ka pa ia o koi le malu ngai ai mai se ongi paolo mangi ngafa sau sema awa aso fa pengi ka ngange sa mo o poko pa ia lava lea ia le usonga u mo mapule ku au mala kaua ai ngai kai male va au fonki sua male vai fongua fo mai kulangi sa ole masale au mua male lau ni masai dua ma ko wala au male nganga fa alo ua mai aka penga le kama fikanga i kua le ho a mai o ngai fa ma vai le sao ngamulo u siku awange e sua ku le fale su mai e fio mai ua sau ngia le ka le sia siku te kauma fikanga o mang sau ngia yung ke unga es male nganga fa alo Wewe sio kwa ulang wale so ma wewe kwa pa wa ru ma kan pa sa u dang ni ba no kaya sia ni mo ko ma ai wewe pa ko ma wa no ru le ko i ma ko ru ko ka ma lo ku si o le do kan ya ta ko ba ko ma ko ya mo ya ia leu a mo pua ka puholo su mai lo ma fi mai ta ka no fa wal ia amane te mai ia le su le
Say if I come money, I feel I'm gonna go yeah.
told